nous suivons la route côtière qui serpente parmi les beaux paysages de collines d'oliviers et de pins. La province de Barletta-Andria-Trani offre un paysage plat qui contraste beaucoup avec la province de Viest. La route passe entre la côte et les marais salants avec ses plages de galets et de sable gris. Les axes routiers sont jonchés de tas de détritus comme nous n'en avons jamais eu l'occasion d'en voir. Nous faisons une pause à Barletta pour la nuit sur un parking en bord de mer. La nuit est très pluvieuse et c'est sous cette même pluie que nous prenons la route à 4 voies, la SS16 entre Barletta et Polignano a Mar. De matinée, nous stationnons sur le seul parking autorisé au camping-car qui se trouve à environ 20 minutes à pied du centre de Polignano. Polignano a Mar est une commune de 18 000 habitants dépendant de la ville métropolitaine de Bari dans les Pouilles. Polignano a Mar est à l'origine une citadelle grecque, Néapolis. La ville d'origine est installée sur un éperon rocheux dominant la mer Adriatique et bordée d'une calanque ou crique dite Calaporto. La vieille ville est perchée sur une falaise de tuf de 20 à 25 mètres de hauteur, à pic sur la mer, dans laquelle sont creusées plusieurs grottes karstiques. Ces cavités ont d'abord été refuges et réserves, avant de servir de cave aux habitants du bourg médiéval. En fin d'après-midi, lorsqu'enfin la pluie cesse, nous pouvons aller visiter Polignano et son centre historique situé sur la falaise. Nous déambulons dans les ruelles du centre historique, très touristique, et poussons la balade jusqu'à la crique pour admirer sa plage. Polignano est très agréable et a fait l'objet de belles restaurations. Son charme se situe dans la ville posée sur les falaises que les visiteurs tentent d'admirer sous tous les angles. Nous sommes mi-octobre et vers 18 h, le soleil se couche déjà sur la ville. Cela ajoute une nouvelle dimension au spectacle de la mer Adriatique qui a pris un ton foncé sous les nuages gris et pesants et les lumières qui commencent à pointer sur la ville. Le lendemain, nous prenons la direction d'Alberobello, situé à une trentaine de kilomètres. Nous stationnons sur le parking faisant office d'aire de camping-car et situé à 100 mètres du centre historique. Nous découvrons les premiers trullis à Alberobello, un village qui n'a rien de comparable avec tous ceux que nous avons visités. Alberobello possède la particularité d'avoir des maisons faites de pierres sèches, sans mortier, et aux toits en forme de cône, couverts de l'ose calcaire, notamment celle extraite lors du creusement de la citerne afférente à chaque nouveau trou-lot. Elles ont pour nom trulli, au singulier
Trullo. On en compte environ 1400 dans les quartiers Monti et Aia Piccola, tous deux classés au patrimoine mondial de l'UNESCO. Elles font la renommée de ce centre urbain unique au monde. Le quartier Monti est le plus touristique de la ville. Les nombreux trullis bordant ces ruelles pentues sont pour la plupart convertis en boutiques de souvenirs et produits artisanaux. Quant au quartier Aia Piccola, il sert encore de maison d'habitation et échappe à l'activité commerciale liée au tourisme de masse. Le quartier Aia Piccola a gardé un peu de son âme. Nous faisons une première découverte dans l'après-midi des deux quartiers situés sur deux collines se faisant face. Nous retournons en fin de soirée pour essayer de prendre des photos avec moins de monde et de profiter du coucher de soleil et des éclairages des rues et des maisons. Cela reste agréable de déambuler dans les rues escarpées de ce centre historique d'Alberobello et cela restera une belle découverte qui mérite bien le détour. Le lendemain, nous prenons la destination de Locorotondo, située à une dizaine de kilomètres. Locorotondo est une commune de la ville métropolitaine de Bari, dans la région des Pouilles. Son nom provient du latin locus rotundus, qui est un nom de lieu provenant du Moyen Âge. Il désigne la colline ronde sur laquelle a été bâti le village. Locorotondo est connu pour ses vins et son centre historique circulaire. Elle figure dans la liste des plus beaux villages d'Italie. De l'extérieur, Locorotondo ne peine pas de mine. Il faut pénétrer le centre historique et ses ruelles pour en découvrir tout le charme. Celui-ci n'est pas très grand, mais ses ruelles fleuries offrent un enchantement. L'église Saint-Georges, récemment restaurée, est magnifiquement décorée. Dans l'après-midi, nous prenons la direction d'Ostuni, une autre ville des Pouilles.
stationnant sur un parking situé au pied du centre historique. Ostuni est une ville de la province de Brindisi dans les Pouilles, située à 8 km de la côte de l'Adriatique dans le Haut-Salento. Elle se trouve perchée sur 3 collines à une hauteur de 218 mètres. Ostuni profite du développement de l'agriculture et de l'industrie agroalimentaire, huile d'olive, amandes, vin. La ville est devenue une destination touristique renommée et a réussi à valoriser ses biens culturels, historiques et architectoniques. Ostuni est surnommée la ville blanche en raison de la couleur des façades de ses maisons. La caractéristique la plus marquante du centre historique est le blanchiment à la chaux des maisons jusqu'au toit. Cet usage, attesté depuis le Moyen Âge, est favorisé par le fait que le calcaire dont la chaux est dérivée est un matériau que l'on trouve à profusion dans la nature environnante. Le blanchiment visait à faire entrer le soleil et à accroître la luminosité dans l'exiguïté des ruelles et passages qu'imposait le plan médiéval. Parole dai balconi, siamo tesserati al club delle comari. Se prende spazio l'indifferenza, resta il silenzio di un condominio anonimo, porta pazienza. Ostuni offre une grande richesse architecturale. 3 portails, de nombreuses églises, la cathédrale de l'Assomption, Basilica Minor, qui se dresse au sommet de la colline la plus haute, et quelques palais. Les murailles aragonaises qui entourent la vieille ville, renforcées de tours circulaires, sont encore visibles sur de longs tronçons. De nombreux points de vue permettent de voir d'un côté la côte adriatique et de l'autre la campagne environnante avec ses plantations d'oliviers et de vignes. Noi del sud abbiamo corta la memoria, nel giorno della festa ricerchiamo tra la folla quel sorriso che brillava ad ogni giro della giostra. Se togli spazio alla tenerezza, resta il silenzio di un condominio anonimo, porta pazienza al conformismo, io preferisco il rumore della libertà. Si sa, noi del sud cerchiamo l'oro in mare aperto, ma non disperiamo se il conto è in rosso. Dicono che il tempo sia denaro, e se fosse così, riusciresti a scambiare il tempo con 2 pezzi da 50?